Швыжьымта бзита, Хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Алашара зхьзу Псыжвкыт рсабигӏзарта йапхъахауата асабиква гӏанара-йгвыщтара сынчӏва 10 сквша цӏитӏ. Анархъага рыпхьара йахъыцӏыз асквшы 105 йдырлъапӏауата ари анархара зъачӏвагӏахаз ауагӏа йрайхӏвахӏвтӏ. Къвапсыргьан Тимур йхъмаштылра йазынархаз хвитта абакӏра аланкъвакъвраква Къвбина кыт апны йакӏвшатӏ. Спутник зхьзу ршӏыйара злу асабиква йъарыдынхалу аквта апны анархъага рыпхьара гӏаншищтара йцӏуа асквшы 105 йдырлъапӏатӏ. Асабиква ргӏазарабжьара ауыс арыпхьагӏвчва ркъарута йаларцӏауа гӏалыркӏгӏатӏ йапшым аминистерствакви акъвырльыкъвхартакви рунашвачпагӏвчва. Зныкӏ ахъазла бзи йубауа ачӏвагӏа уаланхарныс йгьи закъыль-балигъ йнамдзаз асабиква рбжьара ацуырцарныс баргвыра дута уалапшырныс йауаштӏ. Ауаса Спутник квта апны йакӏвшаз агвыргъьахъв йгӏадрайгаз ачӏвагӏагӏвчва рыхъаз абжьари арыпхьари йузалымхуаш йацзакӏу уыспӏ. Ауат йгьи йарыпхьагӏвпӏ, йгьи йбжьагӏвыпӏ. Хӏкъраль апны анархъага рыпхьара анхауищтара сквшышвкӏи хвби цӏитӏ. Апхъала секцията, кружокта йанхуз зымгӏва адыркӏылын аршӏыйара тыдзква, аспорт апхьартаква, йапшым аквтаква гӏандыршатӏ. Ари аквтагӏваца апны асабиква йыргвапхауа ауыс гӏалырхта йадынхалырнысла лшара щарда рымапӏ. Арыпхьагӏви абжьагӏви рысквшаурала угвы йгӏатахуш гвыргъьахъв щарда акӏвдыршатӏ. Ари азын йадыргалыз гӏахӏврала, уыса гвыбзыгъала, хӏвахӏвра щардала йырчвыз анйарагьи ауат йрыуа закӏын. Йгӏалыркӏгӏатӏ анархъага арыпхьара магӏныта йаму. Дырра шӏыц заура зтахъу асабиква уыжвгӏанчӏви заман йаквхта араъа лшарата йрауаш йрыквгӏашӏастӏ. Йцӏыхъвахауа лъахан аурала анархъага арыпхьара накӏвдыршауа ауыжвгӏанчӏви аъамапсымаква, технологияква гӏадрысабапитӏ. Йапшым ашӏыпӏаква рпны акванториумква, модель квта, ршӏыйара злу асабиква йрыквыргӏапсуа аквта, IT-клуб, датшагьи щарда рынхара джвыквырцӏатӏ. Мы будем создавать дополнительные места в системе доп. Образования и в общеобразовательных организациях, и в системе СПО. Хӏара анархъага рыпхьара рыцӏагьи тшауацӏнахӏрыхуаштӏ, атыпква хӏрыщардуштӏ. Уахьчӏвала анархъага рыпхьара апны дырра зауа, 5 сквша йырту рпны йгӏашӏарышвта 17 сквша зхъыцӏуа асабиква рыуа 80% гӏауацӏанакӏитӏ. Ауат апхьадзараквала хӏгьгӏашӏасуашым, асабиква зымгӏва шгӏалалуаш ацӏыхъва хӏтагылуаштӏ. Анархараква швабыж йщардапӏ, дасу йгвапхуш йауаштӏ. Ари атшын закъыль-балигъ йнамдзаз асабиква ргӏазарабжьара зынцӏра йауыс хъадахаз ачӏвагӏагӏвчва рынхара хваквырцӏауата арчвхъвагаква рквнадыргатӏ. Зынхара гӏалыркӏгӏаз дрыуапӏ Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта арыпхьагӏв, Албыргӏан кыт асаби ршӏыйара квта анхагӏвы Джьджьу Амир. Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта сынхитӏ. И Центр творчества детей и подростков «Албыргӏан» йаъу апныгьи сынхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи спортшкола, детско-юношеская спортивная школа имени Валентина Михайловича Чиначукова апныгьи асабиква збжьитӏ. Асабиква швабыжта йыргвапхитӏ тшырбжьаныс, рыцӏа йстахъу йгӏалскӏгӏаныс. Центр творчества детей и подростков зырхӏвауа апны туризм сапщылапӏта, туризм йгӏауахвырквын аунагӏва апныгьи гӏадрысабапитӏ. Хӏсабиква ашкол йгӏацӏцӏхуагьи МЧС йыцӏалитӏ, МЧС апныгьи тшырбжьитӏ, ауапны пожарно-прикладной зырхӏвауагьи йгӏабжьитӏ, швабыжта цӏакӏ йыргвапхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква ауапны йапшым апрофессияква йазырбжьитӏта. МЧС системагьи йаланхитӏ, ауапны пожар шурычвуаш, уацӏыхъван асаби йапшым арыцхӏагӏаква данйарыквын тшгӏатыцӏра атахъу оказание первой помощи зырхӏвауа ауыгьи йазыгӏабжьитӏта, швабыжта асабиква йыргвапхитӏ. Тимур Альбина, Мыхц Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Асаби хвыцква рбзазара апны йапхъахауа ачӏвырхъа ду ъарчпауа асабигӏзарта апны акӏвпӏ. Араъа акӏвпӏ йапхъахауата ажвлара йъарылалуа, рхъатачӏвтахъыраква йырхъазымкӏва датшагьи магӏны зму, гватра залухра атахъу уысква шаъу агӏаргвынгӏвуа. Псыжвкыт йтагылу «Алашара» зхьзу асабигӏзарта 10 сквша цӏитӏ ашвква атӏыта йапхъахауа асаби гвып ангӏанарайгва. Асабигӏзарта айубилей пшдза шакӏвшаз хӏсюжет апны. «Алашара» асабигӏзарта йахъыцӏыз айубилей йадахӏвата асасчва гӏанарайгватӏ. Ауи 12 сквша лащтахьла утхъахта, декабрь мза агӏан йапхъахауата акыт абзазагӏвчва хвыцква рыхъазла ашвква атӏытӏ. Ауи агӏангьи гвыргъьахъв ду акӏвдыршатӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид захӏбаз агвып асабиква йрайхӏвахӏвырныс йрызгӏайтӏ йгьи асабигӏзарта цӏапхаква ари 12 сквша аурала дахӏврала унашва хъызцӏауа Ачбокъва Зурида йылнапӏыцӏарцӏатӏ. Ачбокъва Зурида асабиква ртахъыраква апхъата йлыргылуа, анхагӏвчва гвып Кьахӏба пшдзата дырзалуа, йацшӏакӏта рпахь йгылу ахачӏв хъада ахвыцква ргӏадзара бжьара йазынхитӏ. Мш ду швзыхӏчпитӏ уахьчӏва ари апш мш хайыр, ари хӏунагӏва йгӏашылта, асабиква рунагӏва гвыргъьарала, пшдзала хӏхӏва хӏва шдызхӏваз зымгӏвагьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Абар уахьчӏва 12 сквша хӏхъыцӏитӏ. Угӏацапшхырквын, 12 сквша йгьи щардапӏ, йгьи мачӏпӏ. Щардапӏ нсхӏварагьи, выпуск хӏымахьан, асабиква апхьарта йхӏщтихьатӏ. Хӏангӏахъыртӏы агӏан хымызкӏ хӏамцӏыскӏва хӏышвква хӏтӏын, зымгӏва хӏрегуатӏ, швгӏайта швапшы акыт ари апш сабигӏзарта пшдза йшынхауа, йшщаквгылыз хӏхӏвауата, гвыргъьарала хӏышвква хӏтӏын, ауаса хӏынхаща дхӏырбатӏ. Йсхӏваны стахъыпӏ ари асабигӏзарта збзира адызгалыз Темрезов Рашид Борисби йпа йхӏващала Сергей Кълычгьари йпа йангӏайгвынгӏвы асабигӏзарта дарыкъвахта йыртахъыпӏ хӏва данцах, йунагӏва даналачважва, йаба Кълычгьари ауи йхӏватӏ: акыт апны зымгӏвагьи ахӏбачва хӏгӏацӏцӏыз апхьарта йхъвашахын йгылапӏ. Сычкӏвын закӏ учпушызтын асабигӏзарта ауи йчпа, йхӏватӏ. Ауи апшта тгӏачвала ргвгьи рпсгьи аларкӏын ари асабигӏзарта, йшыжвбауа апшта, апхьарта сабигӏзартата йгӏадыршӏыцхтӏ. Асабигӏзарта хгвыпкӏ йнадзитӏ йынхауа, асабиква йрыдынхалуа бжьагӏвчва йалкӏгӏата, йнархъата, йазадгалта зымгӏвагьи йгӏазшӏыртын абараса нхара йгӏалагатӏ. Ачбокъва Зурида лгӏачважвара апны йгӏалылкӏгӏатӏ ари 12 сквша руацӏала гӏатгаракви дахӏвракви рщардата йшынхаз. Абар ауат йрапшу швапхаквакӏ. Акытква рпны йаныргӏалу асабигӏзартаква рыуа рыцӏа йагъьу ангӏалырхуаз йхпахауа гыларта гӏатыргатӏ. Россияла йакӏвшаз йагъьу асабигӏзарта апны йапхъахауа гыларта рчвхатӏ. Сынчӏва «Передовой» детский сад анкъвакъвра апны йапхъахауа гыларта гӏатыргатӏ. Ауат рыцӏа йпхатшу гӏатгараква ракӏвпӏ. Йала хӏара асабита рчӏвыубыжьгьи, рхъыччабыжьгьи, йала зымгӏва йадынхалуа, йала насыпта йгӏашвытӏ, зымгӏва дарата йгӏашвытӏ. Уыс чвгьата хӏахьапӏ. Зынгьи сазхъвыцитӏ, Зурида, ба бымгылзарквын йшпанхушыз? Ба асабиква бзи йббитӏ. Йадынхалыз, зкъару алазцӏаз, зпхдза алазцӏаз, араъа щардагӏвы рыхьыз хӏхӏвауаштӏ. Ауат зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Аколлектив зымгӏва помощь Аллахӏта швынхитӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари агвыргъьахъв рлъапӏара йадахӏвата асабиква йадыргалыз аконцерт йапшуаз асасчва йрылархӏватӏ ахвыцква раъа гватра ду шрауа, йрызсакъхауата адырракви йапшым аршӏыйара квпшыракви йшрызшӏыртуа. Асабичкӏвынква хӏпахь йгӏагылкваз швабыжта хӏызладыргвыргъьаз ауи акӏвпӏ. Зымгӏвагьи йынкъвыгӏгауа, зымгӏвагьи йхӏтахъу абазара хӏва хӏызпхьауа, ари абанпара чкӏвынква йгӏадзынгылквауа йшырзынкъвгуш, рщи шалу, ауи шазырбжьауа, ауи шгӏацӏадыргалуа хӏдырбатӏ. Швабыжта джьара йгӏанымхауата йгвыргъьахъвыпӏ. Ауат зымгӏва йанакӏвызлакӏгьи хӏызларайгвгъауа апшта ауат ахвыцчкӏвынква, Аллахӏта йдуу, хӏабаза уагӏа йанакӏвызлакӏгьи йдрыпшдзауа, ахӏагӏараква, агвыбзыгъараква, акъыль, анамыс йазыпшгӏауа, йазрыпхьаквауа, ркъару, рпсы йрыдыргалуа зымгӏвагьи дымрыдзуата, бзирата ргвы йту гӏардахӏва, араъа йанакӏвызлакӏгьи йгвыргъьартата, йнасыпыртата, йсаби гӏадзынгылырта щардата, хӏсабиквагьи щардата, ахыйрыгӏваква щардала араса хӏрызгӏайуа Аллахӏ йхӏыдайрыхӏвтӏ. Асаби дгӏазцӏагылуа ани ацӏла ащайдза згӏвадазтын, ащайдза тамамта дзацӏаучвауамца йанатахъу, йшатахъу хӏва, ауи йгӏакъагӏауа, рыцӏа-рыцӏа йгӏакъагӏауа йшгӏадздургылуа апшта, ркъару йгӏанагуа, ракъыль йазынадзауата, ауат йгӏадзынзыргылквуагьи рыхвгьи рпсгьи рдыруата, йанакӏвызлакӏгьи агӏвычӏвгӏвыс дызлагӏвычӏвгӏвысхауа, дызлагӏалагауа йара ауи акӏвпӏ. Араъа абари асаби гӏазарта амщтахь апхьартаквагьи хъагьи йцушта, абари йгӏащтӏырхуа, йазрыпхьаквауа, йызбжьаквауа, хвы шырзырчпуш абар апны йгӏащтӏырхырквын, апхьарта апынгьи ауаъагьи акъыль йшазыпшгӏуш рдыруата, йырзыщаквыргылуата рнасып йгӏанакӏыркӏнысла срайхӏвахӏвпӏ. «Алашара» асабигӏзарта адзынхауа лъаха аурала сабита агӏ гвыпкӏ йагӏзын апхьарта йнаныдастӏ. Хӏачвакъва Дамир ари асабигӏзарта дгӏалган ари асахӏат апхьарта быжьбахауа класс дапхьитӏ. Ауаса уахьчӏва йъагӏадзазгьи асабигӏзарта дагӏвза дупӏ. Сшысхъвыцыз ари асадик сгӏайуан, бзита хӏдырчун, саща сйыцын араъа акружок барабанта хӏырбжьун, ужвы са сара-сара йсгвапхан сцитӏ. Абар аюбилей сгӏайын ацӏаква збжьахитӏ. Араъа сгӏайырныс бзи збитӏ, ацӏаква срачважвитӏ, ацӏаква швабыжта бзи збитӏ. Асабигӏзарта заманкӏла йынхата йапшым ашвхӏаусыгӏваквала йакъвыцӏхкваз абжьагӏвквагьи ари агвыргъьахъв йгӏадрайгватӏ. Ауат йшырхӏвауала, ргвы ахацкӏ араъа йгӏагӏвнахатӏ. Сквшквакӏ сгӏайын сынхан, чвгьата йсгвапхун, йынхаквауа шабгу чвгьата йацӏагылапӏ, азаджв азаджв йцхърагӏауа. Асабиква бзи йырбитӏ, ачӏвы йсхӏвуш, коллектив чвгьата йбзипӏ. Йабагӏагвынгӏвитӏ, азаджв азаджв йпшыквын уже анхьани йчпуш йдыритӏ. Зурида Султановна лакӏвпӏта общий руководитель йара дгьаъамзатӏ датша. Асабиква зымгӏва зимшы дырзынашалуа, зымгӏва дырпшуа, зымгӏва щымта бзи лхӏвитӏта, зымгӏвагьи уже йылзыпшитӏ щымтала, ауи щымта бзи йанралхӏвуаш. Чвгьата йсгвапхун сынхарныс, зымгӏвагьи сырзыразпӏ, зымгӏвагьи гӏасцхърагӏатӏ саргьи сгӏадзынхаз ауи асквшква. Щарда саби бжьы гауатӏ ари хӏагӏвну ужвы. Асабиква йыцӏырщткву кӏара гӏарылцӏуа, рхъа зымгӏвагьи рыладухауата, щарда йацӏагылата йрынхан. Ари асабигӏзарта йынхалакӏгьи гӏващагӏарала йгӏананагылыз дгьырлам. Дасузлагьи дбжьагӏвызтӏ, дмузыканхагӏвызтӏ, мацӏаугӏвызтӏ, асабиква бзи йызбауа, згвы рзыхътӏу уагӏапӏ. Ауаса йанаъазара араъа уызквгвыгъа йауаш абанпара шрыгӏзуш чакь азгӏауымкӏва йауаштӏ. Тимыр, Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз зхъыз асквш алгитӏ. Ауи йадахӏвата Пятигорск апны йакӏвшаз агвыргъьахъв Лагъь-Кавказ федерал округла згӏатгараква гӏалыркӏгӏаз ачӏвагӏгӏвчва драйгватӏ. Россия Федерацияла аминистр Кравцов Сергей йыхьызла аразыра швъа гӏалыртӏ Албыргӏан кыт асабигӏзарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксана. Ажьи Оксана 18 сквш ацӏитӏта Албыргӏан рсабигӏзарта унашва хъылцӏитӏ. Лгвы йтадзамкӏва лылахь дгӏананагылыз асабигӏзарта йылцрихатӏ, лбзазара йаквхатӏ. Ауи уахъгьи тшынгьи лхъвыцраква йрылу асабигӏзарта рыцӏагьи йшазхӏвуш, агвып рыцӏагьи джьгарта йшынхуш, асабичкӏвынква ргӏазарабжьара уысква рыцӏагьи йшцӏолахуш ракӏвпӏ. Сбзазарта апны йгӏалалтӏ асабигӏзарта саргьи йхъасымцӏауамцарыз. Саннашыл сгӏалаган, араъа акӏвзарын сыззыпшгӏуз схӏван. Хӏсабигӏзартагьи гьаквыргӏапсымызтӏ, йкьыжвын атыдзгьи. Аколлектив пхата йгвыргъьауа рнашхква лыхта йанызба асхъан, йсызпшуазарын хӏва ауи апш сгвы йтамца, асабиква рпны саннашыл, апхьарта апны сабиква датшапӏ, ауат рахӏа йщаквгылхьата щта рныбжьлагьи датшалагьи. Асабигӏзарта анихвыц чкӏвынква рпны снашылта ари рыла чкӏвынква анызба сратытӏ. Йара ауаса сгӏагӏвнахан. Ужвыгьи рахӏагьи рбзазаща бзихарныс ахъаз, асабиква рыхъаз ачӏвыйащтта йгӏахӏхъвыцра, йшпахӏчпара, ари рыла ачкӏвынква рахӏагьи йшпахӏрыкӏкӏара хӏва, ауаса мшигӏадзапхьадза хӏазхъвыцуамца хӏынхитӏ. Асабигӏзарта унашва хъвыцӏырнысгьи уыс майрам. Заман щардагьи къаругьи уквнахитӏ. Ауаса Оксана дахадзитӏ асабиква рнашх шаъугьи, дахӏврата йыззынадзазгьи, апхъала наскӏьарата йрылшазгьи зымгӏва лбарныс, йлырхъвыхырныс. Дасузлагьи тгӏачвакӏ дгӏаджвылцӏитӏ асабиква. Дасузлагьи уахьчӏва йхъа ачкӏвын йыхьитӏ, уачӏвы йгвы заджв дгӏастӏ, уачӏвы ащтагьи йара ауаса. Асабиквагьи щта ауи апш уадынхалра атахъыта, уазцӏгӏара атахъыта, йурытаразхра атахъыта, ауи рбзазара хвыц апны закӏ алапӏ, рныбыжь хвыцызтӏ хӏва. Хӏара хӏшдухазгьи щта щарда хӏпырапӏ, щарда хӏчпитӏ, щарда гьауам, хӏгвы кӏараситӏ. Ауи хвыцчкӏвынквагьи ауи акӏвпӏ: хӏа хӏдухан, хӏара-хӏара йхӏзычпазтӏ хӏва, асабиква рхъаз йгьырзычпумта сшпарцхърагӏара? Уахьчӏва дгвыргъьауа асаби дангӏашылра хӏаргьи рахӏагьи хӏгвы йалахӏитӏта йхӏчпауата разпӏ, хӏаквшвымщтын, рахӏагьи бзита йхӏшвырчпастӏ хӏхӏвауа, турасыта хӏызтамлуа гьаъам. Ажьи Оксана Пятигорск йызшӏыртта зынхара гӏалыркӏгӏаз рсатыр далапӏ. Россия Федерация рыпхьарала министр йразыра сальамшвъа гӏалквнадыргатӏ. Оксана ауи рыцӏагьи анхара дазгӏашыкъхарныс, агӏаншара дуква дыргӏаджвыквцӏагӏвхарныс дызшӏнаттӏ. Съацагӏвацуз гвлахӏара дута йызбауата сцатӏ. Йгӏасархӏвын, ртшхъвагакӏ гӏашвыртуаштӏ, агьиуаштӏ, магӏны йщтнысхӏва асхъан йыжвбахпӏ рхӏватӏ. Хӏацаз схъалта аминистр йгӏасыртта сгӏапхьандзыкӏ йгьзымдыртӏ. Сгвы пны ари асабиква шгвыргъьауа апш арса пхара тшыткӏ йгӏаннаршан, рахӏагьи, рахӏагьи, рахӏагьи йалахӏауата, ауаса сгӏабгъалхын асцена зынла сырзагӏгӏвтӏ ахӏвссаква. Йгӏахӏынхама гьсыздырам, йгьгӏахӏнымхама гьсыздырам. Араса хӏынхащала абараса ртшхъвага чвъа гӏасыртын, Кравцов йымачв акӏвпӏ йацӏарышву. Схъала духитӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Сыгьсхъазым, сызхъазыта ауи гьсзымчпушызтӏ, шваргьи швалабауа апны Ажьи Оксана хӏва йанызтӏ хӏва сабигӏзарта марамаз акӏвпӏ ауи йаналакӏта йспхьадзауа, схӏван. Уыскӏ нучпауа, уыскӏ уаназадгылуа, йауашмищтӏ ари схауа хӏва, ауаса дасузлагьи дадгылуазшва йызбитӏта, абауаса уаналыркӏгӏахта абауи апш ангӏауквнадыргара йсчпаз таразпӏ, йшпабзийыз. Рахӏагьи сазгӏашыкъта, сгӏашӏамсуата йара ауи амгӏва сыквгылта сцапӏ, шӏыцра аласцӏапӏ. Абауатква уызгӏанагитӏ ауи апш ртшхъвара швъаква. Марамаз сабигӏзарта йцӏыхъвахуз ргӏатгара арыпхьагӏви абжьагӏви рысквша апкъ йтата йакӏвшаз асквша рыпхьагӏв гӏанкъвакъвра апны акӏвын. Ауи агӏан Ажьи Оксана сабигӏзартаква рынхагӏвчва анкъвакъвуаз акъвшара апны йлауреатхаз ажвыхвагӏв рсатыр далашватӏ. Ауи агӏатгара сабигӏзарта нхагӏвчва гвып дасузлагьи йхата алапӏ. Швабыжта хӏылзыразпӏ зымгӏвалагьи гватра лымата, араъа апны швабыжта хӏацӏагылата хӏацынхитӏ. Воспитательынта, няньынта хӏымамкӏва хӏацапшыта зымгӏва йылхӏвауа шабгу зымгӏвадзугьи хӏацӏагылата хӏацынхитӏ. Ауат зымгӏва збзиру Оксана Рамазановна лакӏвпӏ. Зымгӏва гватра злымата, зымгӏва йылбауата, йгӏалгвынгӏвуата, йлымаджьащахъвата, шӏыцракӏ ану зынла йгӏаналыркӏуата йхӏызгӏалгитӏта, абараса, абараса анылхӏвара асхъан йацыхӏкӏитӏ. Хӏылзыразпӏ, швабыжта хӏылзыразпӏ, ларгьи швабыжта дхӏыцӏагылапӏ. Темыр Альбина, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Агӏвдза Алина дзунашвачпагӏву Апсны ахӏвгӏвчва гвып «Хрустальная терпсихора» зхьзу Россия уацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра фестиваль хӏреспублика ахьызла йалан. Афестиваль 3000-гӏв йнаднацылуата анкъвакъвыгӏвчва гӏалалтӏ, ауат швкӏы йайхӏву гӏарбара ауатыкв йгӏаквыргатӏ. Апсны ахӏвгӏвчва гвып хгран-прикӏ гӏатыргатӏ: аубыхква ртынха, апхьарчӏакьква зцыз ауагӏа хӏвыщакӏла йгьи знадзара хӏагӏу ахореография ргылчӏв ахъазла. Ари ансамбль ауатыкв йгӏаталыщтара щарда гьцӏуам, ауаса замана йшысла дахӏврала йапшым анкъвакъвраква рпны тшырзыгӏарбатӏ. Апсны ансамбль апны уагӏахъа щарда йгӏарылцӏыз асабиква ахӏвра тшазырбжьитӏ, хӏуагӏахъаква йбайу, ркультура йахъвыкӏу ахӏврала йгӏадырбитӏ. Йагӏвсыз асабша Къвбина кыт рспорткомплекс апны хвитта абакӏрала йгьи напӏыршӏашӏайсрала аспорт амастер хьыз йанкъвгагӏвыз Къвапсыргьан Тимур йхъмаштылра йазынархаз атурнир акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Ари атурнир йгӏазнакӏкӏытӏ Абаза район аспортсменшӏаква йырхъазымкӏва абаза кытквакӏ йгӏартыцӏыз асабиквагьи. Хвитта абакӏрала ркъаруква дырхъвыхуан 2011-хауа, 12-хауа йгьи 2013-хауа, 14-хауа асквшква ййыз чкӏвыныргӏа. Ари хӏычкӏвын Тимур Капсыргенов йыхьызла йара йхӏчпауа швабыжта хвы ду амата йызбитӏ сара. Араъа апны даъапӏ Рамазан Шибзухов, ауат йанбжьагӏвын, йацапхьатӏ, йацгӏадзынгылтӏ. Агӏвычӏвгӏвыс ауи йыхьыз пшдзата йдсырхӏвапӏ, йхӏватӏ, ари атурнирла хӏайчважван ауи йчпитӏ. Йахьчӏва асабита йгӏайззаз вес, йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, бзита йхӏазырпӏ, бзита йгӏадырбитӏ, абакӏра рбитӏ. Хӏыззыразу вес рацкӏысгьи атренерква закӏгьи йампшуата йырцхърыгӏитӏ. Арт асабиква Аллахӏ дырзыразхатӏ, атренерквагьи асабиквагьи. Йахьчӏва хӏа хӏнапа ауат ракӏвпӏ. Йахьчӏва йхӏзычпаз, йгӏадзынхӏыргылуа рпны уыста йхӏызхаз, ауат хӏа апхъахькӏьала хӏгӏахӏархӏвхуаштӏ. Йырзахӏчпаз абари акӏвпӏ хӏвата мгӏва пшдза йыквылуаш, къару змазлуш, зыбызшва дзырхӏвуш амсылман йрылата сквш щарда, сквш щарда абазаква рыхьыз Аллахӏ йддырхӏватӏ. Анкъвакъвраква зыхьыз рхъыз Къвапсыргьан Тимур швабыжта аспорт йазычпаз дгӏвычӏвгӏвысын. Ауи йацйыман ахӏаль пшдза, адаб, намыс. Ауи акӏвпӏта уахьчӏва йанкъвакъвуа асабиква ауи йхабарква рдыруаштӏ, швапхата дрызалуаштӏ. Хъацӏара чвгьата йылан. Хӏыбызшва хӏварыквын, дайсгӏвын чвгьата на соревнованиях аурым гьакӏвым. Къарулагьи, нархъаларагьи. Ара акыт апны ари хӏчпитӏ, Тимур, угӏахӏцхърагӏа зхӏвата щта дызцымхърыгӏуаз заджвгьи дгьаъамызтӏ. Зымгӏва рыхъаз йгвы йыхьуан, зымгӏва рыхъаз дхӏазырын, акыт ахъаз особенно, хӏара хӏкыт ахъаз чвгьата хвы йымата даъаквчан асаби. Чвгьата йхӏгвапахатӏ, Аллахӏ дыззыразхатӏ Шыбзыхъваргӏа рычкӏвын Рамазан йгӏаджвыквицӏан ари ауыс. Ну, ачкӏвынчваквагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ йгӏайыцӏагылта, йцхърагӏата ари зымгӏва гвынзыргӏвыз, тренерский состав, акыт йауата Лавычвргӏа рычкӏвынчваква Мурати Руслани тренерта йынхитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, ани йгӏайыцыркӏын, значит, йхӏчпуштӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, йхӏчпуштӏ рхӏван абауаса ари ахъвмарра акӏвшитӏ. Анбжьагӏвчваквагьи щардагӏвы йгӏахӏыцыркӏтӏ. Тимур швабыж дщаквкӏыта чкӏвын бзийан, нбжьагӏвчва къомкӏ йыман. Тимур аспортгьи дапаман, нбжьагӏвралагьи дбзийан, акытлагьи дызцхърагӏара атахъыз щардагӏвы дырцхърагӏан. Анкъвакъвыгӏвчва дасугьи апхъагылара дазычӏвырхъитӏ. Джьджьу Ибрахьимгьи йчӏвыхъахьхарныс йтахъыта дабакӏитӏ. Сара уахьчӏва сшабакӏыз сазыразпӏ, сызцабакӏыз Псыжь-Кыт далан. Хайрла ари апш згӏвадарала турнир щарда йхӏрычпа зымгӏвагьи. Уахьчӏва Къвбина йгьахъазым праздник ану. Арахьарат акытквагьи ачкӏвынчваква абари апш ковёрла йанкъвакъвргӏатӏ зымгӏвагьи. Ркъару аргуш рымата, тшгӏадыркӏылуаш рымата, ауарам йгьгӏанхум ачкӏвынчваква. Ари апш уысла, бзирала йабабауа абауаса щарда йхӏымаз. Хӏрайгвыргъьитӏ. Хӏапхъахьыла чемпион мира хауата, чемпион Олимпийских игрта рышвта пшдзата щарда гӏбатӏ. Аспорт згӏвадарапӏ, зчӏвыхъахьхаз, ари азын ацӏыхъвала тӏакӏв йгӏатахаз алых амамкӏва дасузлагьи швапхакӏ йырхӏатӏ, йкъаруква йырхъвыхтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи акыт йауаз аспортсмен Къвапсыргьан Тимур йхъмаштылра дырлъапӏатӏ. Ауаса акӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс йыхьыз атурых йшгӏалахауа. Тимур Альбина, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 10 градускдза йпхуштӏ, ацха апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ, ацха апхара 3 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ, ацха апхара 3 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.